W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Panie, który obdarzasz łaską w chwilach próby, ufamy Tobie. Panie, który jesteś nadzieją dla tych, którzy cierpią, ufamy Tobie. Panie, który podnosisz nas z upadków, ufamy Tobie. Jezu, nasz Zbawicielu pełen miłosierdzia, dodaj nam siły. Jezu, lekarzu dusz i ciał, uzdrów nasze rany. Jezu, nasza nadzieja na życie wieczne, prowadź nas do Ojca. Maryjo, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Maryjo, Królowo pokoju, módl się za nami. W chwilach zwątpienia bądź naszą nadzieją. W momentach cierpienia bądź naszą siłą. W czasie pokus bądź naszą obroną. Boże, który nas prowadzisz drogą światła, zmiłuj się nad nami. Boże, który wlewasz w nas ducha pokoju, zmiłuj się nad nami. Boże, który jesteś naszą przyszłością i nadzieją, zmiłuj się nad nami. Niech Twoja łaska, Panie, nas umacnia. Niech Twoja miłość wlewa w nas nadzieję. Niech Twoje miłosierdzie nas prowadzi, teraz i na wieki wieków. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Boże, źródle wszelkiej łaski i nadziei, pokornie prosimy, abyś wypełnił nasze serca Twoim światłem. Daj nam siłę w chwilach słabości, wlej w nas ducha pokoju i prowadź nas drogą Twojej miłości. Niech Twoja obecność będzie naszą ucieczką, a Twoje miłosierdzie naszą nieustanną pomocą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.